Kardom, neli men RK Ejang Vlog, lasi ningve video abang nanglitum kadokave la neli channel kelang arat do-an ahut pusitame neli pini video nanglitum nangkevanpi abang ke lasonlo. La longri, mane Kiling longri tho, pine Chinthong Amri tho, lahai hotspot kachebak, mane kachinine dolang, ove kimi atum pusitame, ove kimi ta de lapen la penang anana arta atum pusitame kachinine dolang, lasi pine ave labangso aphuthak si non alang pen pusitame itum chihut ponji, lasi kosonsi laso hotspot kachebak la mane Kiling longri tho, Chinthong Amri laso kachebak pon nangthihek pen la non itum aphan nangkelang porong arat aphan nanghin pen ingthe thini bak than ponji ma? To, than pon na, ingthe thini ne the-an seta ne thanpo. Lalo. Lasi la YouTube kelang arat aphan choningri-lo, neli thekthe-an, thini ne-an seta nangtum aphan nangli apo pusi neli kardom nangpajirlo, kardom. Labang neli chini ateng pulote longri 12. Ilitum longri 12 lo he. Longri 12 angbong hot kachebak, ba nang Kiling lo, ha nang Nongbari lo, pu laso kachebak abang hedi. Chebak lo. Longri 12 tong anam pu abang aphrang chobirta lo he. Chobirta along ke longri ke ha Chinthong tho, ha Nongbari tho, ha Amri tho. Atum abang abang chetong thai lo. Ma la non nelitum kedo alongri abang ke Kiling longri lo he. Laso nelitum lo alongri sarpo abang ta me chai dunlo dak. Longri longpat hotspot kachebak along dunlo. Halatum abang hongprong lo. La longri 10 atum abang hongprong lo. Ke la Kiling longri abang ke dunlo he. Ke ha tovar beng abang Aphilipi pu dei. Di mane neli kachinilong ateng ke Aphilipi. Aphilipi lo ham se. Ong dana hur tha. Kove chepon thai o. Oh, hala mane la longri sarpo si han. Oh, longri sarpo aphan abang la Aphilipi ham se lo. Seta neli ta la Aphilipi akur neli ta chinine. Ma Aphilipi ham se lo, ma ke la longri sarpo abang ta. To, anguri ha ma hurung krang lo. Ke hadak abang longri 10 atum abang hongprong lo. Ha Chinthong tho, Amri tho, ha kena ne Nongbari tho, abang ke hongprong lo. Nge hongne de long ke lo, Kiling longri a kene aphan ke. Ma ke latum chebak detlo. Nang abang ke Nongbari lo dei, Nongbari kerai nangji abang lo dei. Ba nang abang ha Chinthong kelang nangji abang lo dei. Pu laso chebak thai lo. Ilitum la, non itum kedo alongri aphan abang abang theklongdet pusi abang ta bak thai lo he. Mane bak pon laso abang ke ledundet chot. Ledundet chot lo. Hala duri sarpi, duri sarpo pu. Duri sarpi pusi laphan la Aphilipi aphan abang he. Mane abang ke. Duri sarpi pusi la abang. Ham dama ba disturb det lo he. Ne, nang huru krak lo, ke hadak meeting phurun det lo. Ma ke ha meeting phurun si la longri sar, Kiling longri akethe abang phut ledunlo. Ama ke hala longri 10 dam pulo, netum longri longpat chebak lo. Chohana nephan hong hong det. Nang hong hong det lo, nangphan nang hong si keder lo. Netum chebak thai bak le lo. Ante nephan la nang ta. Nangphan ne, nangphan netum chebak ho bang le ma nangphan nangtang dor det lo. Hala Arnam pharo atum abang. Arnam pharo atum pulo. Nge longri ala, ilitum a Kiling ala longri abang sarpo abang thang lo. Puli lo. Nangtum ke chingvai, chingsai ahut nephan nang hong det lo. To chingvai lo. Seta ne, ne longkling var la. Ne la longkling kevar kele an ke la, ne hot ne pot ne ya lo. Oh. Hala longri sarpo abang thang. Longri sarpo abang thang lo. Nang ke hala lo, longri 10 abang ta kroi no hap le. Tovar to. Oh, ha. Ke ne Socheng pen ha, bihi longkling nangvar lo. Nang ke hadak nangvar lo pu longkling nangvar phun ma la kele an ke ne ri ya lo pu ma non ta la longbui sarpo pu non dokok lo le. Mane anglongbui rem dokok lo. Anglongbui rem dokok lo longri sarpo, longbui sarpo pu. Bui pon ren la longkling kevar kero apot he. Laso keklu pon apot. Bui pon ren. No, nane achar pina la nang ta theklong lo non ta. Non mata dolang. Non mata dolang. Apulo. Anke chebak lo. Anke hala longri kre si dobang pulo. Chinthong, Amri, Chahana ne longri kre si dobang pulo. Nang ke longle lahan lo. Nang tang. Anpar ke tingrang motor gari nang chebak thai lo. Ma nangphan ke ting ta nangtangthe lo, rang nangtangthe lo. Nang rat aso aphan nangpi longle lo. Nangpi nangji si nangphan lo. Hala longri sarpo aphan kipu thu. Oh, longri sarpo aphan kipu thulo. Lasi non ilitum la kiling kedo atum an ke ting hem kimi sita, ba machine, motor chinami sita, ne ahukum chehang nangkok. La, mane la kiling sarpo aphan hukum chehang nangkok. Hukum chehang nangkok. Nephan nangpi tha phu pu abisar he. Ma hukum chehang nangkok. Ye la, ye. Anke ako lo tum chingvai thuli lo. Bilo pai tong sana. Kumar bilo ma kahai. Arnam pharo chingvai thuli. Arnam pharo chingvai thuli lo, bilo pai tong sana. Anke bilo pai tong thuli lo. Kumar ma la bilo kahai lote kong van itum chebak thai po. Mane la chebak chekhelai sai lam he lam. Mane chichi sai. Non horo son le pula pine ka khela system he. Asonsi, khela asonsi selam lo ta. Ma ke alongri kre ni ta bilo chevan rep lo. Ma ke kiling alongri abi bang hai menak lo yo. Kiling alongri abi lo bang hai menak. Mane hala longri sarpo aphan ta ani ani nge chepeyang lo he. Oh, nephan ne hot nabak ta bihe. Ini ke tingrang ta ne rat aphan chipi le. Yo laso aning oi lo he. Aning oi lo. Ansi pon ita bilo chepon pon ita pi tong po. Yo laso ya lo yo. Anke pachetong lo. Anke kiling bilo bang hai detlo. Kiling lo, bilo bang hai detlo. Anke la longri kre si bang pin khat lo. To nang non nang bilo cheba nang bilo hai detlo apot. Longri kre ni pen nang helo recho lo, nang helo, ini lo. Longri kre ni aman akethe bang nang. Yo lapu pulo. Nang mele longri sarpo si kahodai lo. Hodai lun lo. Hodai lun lo. Ako hodai lun lo, anke hala longri sarpo aphan ta hala longri kre si mana puchule he. Ante nang bilo itong nang bilo hai detlo. Thoi phe sita nang mo hala biri arnam, bithung arnam kapeme ho nang det un ma. Mane la kiling longri asarpo aphan si kihut. Oh, mane hut lo mane un pulote hodai kok kok ya le. Lapu un pulote netum aphan nang rung nang reng le lo. Jongsi ne un-e pulote nang kong van churang le. Mane la arnam, mane la koson la rong, mane la longri kre ni. Longri kre si. Longri kre si asor si bang pu kok lo. Yo lapu ya. Ma ke longri sarpo aphan ta ai ne un-e. Ne longri, nephan longri nabak ta bihe ba ne rat ne det ta kom. Pusi ne un-e. Komatsi anke Chinthong asor bang pulo. Anke nang jongsi un-e pulote la biri arnam peme, bithung arnam peme ahut nang rat pen chepedor un-e pulote nang bilo ke hai tap lo. Nang kong van longle lo. Pukok lo si. Pukok lo. Hala Chinthong asor ba. Longri ala longri kre si atum le. Pukok lo anke. Ma ke non non ta di. Kong van ma longle detlo. Non itum la kiling angbong le hala Chinthong asor bang seta. Itum dak la non chojun chuku ho seta. Itum bang longri rong isi mane chojun do mahanek mane kangbura aphan nang habinep che. Pusita hala Chinthong asor bang lote itum ke hala chinep tap lo. Mane hala aphan si kong van pinangpo. Hala aphan si habi kong van ma pinangpo. Oh, hala aphan si pinangpo. Ye lapu ya. Ma ke ladak hala longri sarpo bang ta. Ala ning chi-oi le he. Ayan sarpo ne la sorlo yo ni si ne longle longde, long phelang longde, tingrang longde le. Amat mo ne mo rat, ne rat aso nephan nangkardom nangkardi ahut ke. Ne mei, nephan nangkardom nangkardi amei ahut ke, amei ta nangpidun longle, ok nangpichun longle. Pu laso pukok ma non puno anta itum la kiling angbong kedo arat an. Ase karkli itum la kiling alam kardom lote sorlo atum Ok chedun longle det. Laso apotsi chedun longle det. Athema la tovar abang laso arnam abang hala dak longri 12, longri 12 si ma laso ahot apor kachebak along kedun longdet hu ba pu yani aning ke-oi mane katherak. La. Laso hala apotsi arloso yani si neta la-an kekom dun nanglo. Ya la. Ya la. Lasi hala laso aning ke-oi si labang mane mo nemai nethai along abang nangpadun nangnelo. Laso arloso atum abang ke. Mala la. Laso si adahai biang ko. Nerat nedet mo nephan nangkardom nangkardi ahut ke, a-ok ta nangpachun nangle, amei ta nangpachun nangle, laso pu ko. Laso non pusitame, laso arloso atum abang ke dodun nangle. Non pu non ta la longri karkli pulote, itum alongri angbong do atum alongri karkli pulote, laso arloso atum ok chedun longle det. Lahelo. Lasi mane non la hot pot kachebak alamthe kethedung abang ke mane kachini dolang sitame non avejun nang lapen nangtum kadokave pusitame chinilo, lapen neli sitame chinilo, lasi alang sitame la-an apor nangchipin thek apot alangphan sitame chorolo, lapen la-an sose la neli chinilo si nangtum subscribe lang, nangtum subscribe iktha lapen nangtum labangso video, mate labangso alam nangtum la ove kimi atum an sitame, laso abangso alam kapachethang aphan ke nangtum anuttin along sitame arpu dolang si nangtum che-share share noi. Lapen nelitum kadokave aphan pusitame neli RK Ejang Vlogs pen pusitame nangtum aphan kardom chipilo. Kardom. Kardom, kardom.